Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит «Амш еикәшара» аҭыжьымҭа ҷыда. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иԥсшьара ныҳәамшуп. 2011 шықәса раахыс ҳауаажәлар иазгәарҭоит аџьаа амш. Ҳтәыла ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа ажәалагала инамаданы, 2010 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара аднакылеит ари аныҳәатә шьаҭа аманы иҟаларц азы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ааԥыни аџьеи рныҳәамш. Иҟалааит Аԥсны аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Иахьа имшироуп Асоветтә Аԥсны аҳәынҭқарратә усзуҩ, жәлар ркомиссарцәа рсовет ахантәаҩыс, анаҩс Ацентртә анагӡаратә комитет анапхгаҩыс иҟаз Нестор Лакоба. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ааԥыни аџьеи рымшныҳәа аҽны Аԥснытәи СССР ахантәаҩы Нестор Лакоба ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥснытәи акоммунистцәа рхаҭарнакцәа. Нестор Аполлон-иԥа еицырдыруаз ауаажәлар аполитикатә усзуҩын. 1936 шықәса рзы иара ақырҭқәа ахәшә иҭан дыршьит Қарҭ. Аԥсны иахагылаз, зыԥсҭазаара зегь ақәызҵаз, зыԥсадгьыл зыԥсҭазаара ақәызҵаз, иара имацара иакәым, иашьцәа, ижәлантәқәа, иҷкәын заҵәы, иԥшәма, аума зхазгаз ауаҩԥсы зыԥсадгьыл азы ахаҵа иоуп. Ауаа реидкылашьа идыруан, ауаа рацәажәашьа идыруан, егьи анхаҩы иацәажәашьа идыруан, зегьы рҟны дзусҭазаалакгьы дзацәажәоз зегьы арацәажәашьа дақәшәаны абас дцәажәон. Сара аиҳабцәа еиҭарҳәо саҳахьан, ибзиан дыздыруаз. Сара сабду иҩны лассы-ласс снеилон, сан исеиҭалҳәон, даара агәаӷь змаз хаҵан. Лев Шамба убасгьы иҳәеит иахьа акоммунисттә партиа иаднаԥхьало аҿар шмаҷҩым ареспубликаҿы. Ҳашықәсқәагьы рацәахеит, егьи апартиа аҿар алалароуп, ашьа ҿыц алалароуп. Са ишыжәбоз еиԥш, иахьа абра ижәбон, аҿар ааит, аҿар аинтерес рымоуп, аҭоурых аҟны аинтерес рымоуп. Аԥснытәи акоммунисттә партиа ахантәаҩыс дыҟоуп Бакәыр Бебиа. Я хотел бы поздравить от себя лично и от всей Коммунистической партии Республики Абхазия всех жителей с этим знаменательным днём. 1 мая — это не только праздник для людей, состоящих в партии, это праздник всех жителей. Акоммунистцәа аҿарацәа ирҳәон аџьаныҳәа аҵак ҷыда шамоу аџьажәлар рзы. Аԥхьа инаргыланы Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, иахьатәи аныҳәа, аџьеи ааԥынреи рныҳәа. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, ари аныҳәа 110 шықәса инеиҳаны иҵуеит иазгәарҭоижьҭеи. Ари аџьа аныҳәа адунеи аҿы еиднакылаз ауаа рацәаҩуп. Аусзуҩцәа, анхаҩцәа, иара убас асоциалтә иашара иазықәԥоз, иашьҭаз ауаа иашақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гәдоуҭа ақалақь агәаны игылоу Инал Лукаша аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩ Нестор Лакоба ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Сынтәа зегьы иаадыруа аҭагылазаашьа иахҟьаны уаанӡеиԥш ауаа рацәамзаргьы, иахьатәи амш азгәарҭарц абаҟа ашҟа иааит араион ахадарреи ауаажәлари рхаҭарнакцәа, арҵаҩцәа, Нестор Лакоба ижәлантәқәа. Иеизаз рҿаԥхьа дықәгылеит 30-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа ирызкны аматериал рацәа аизгара зылшаз Сергеи Чаквитаӡе. Иахьатәи амш ауаа зегьы ирдыруа, адунеи зегьы ирдыруа, ичаим хҭыск ҟалан, убри иахырҟьаны иахьахәҭоу, ишахәҭоу ала анеирагьы, акаҳәарагьы уадаҩхо иҟалеит. Абри амш ду аҽны ииз Нестор Лакоба иара дҟамлеит, аха иара иаамышьҭахьгьы мышьҭабзиала Аԥсны аусқәа бзианы иҟалеит. Абыржәгьы адунеи зегьы рҟны арыцҳарақәа рацәаны иҟоу аҟны Аԥсны, Анцәа имчала еиҭасҳәахуеит, ҳацәгьамкәа ҳаҟоуп. Абзиала шәааилааит, абзиара шәымазаат, абзиара ҟалаат Аԥсны зегь хабалак. Аԥсны аҳәынҭқарра аԥыза-министр Александр Анқәаб ателеграмма изишьҭит Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы Михаил Мишустин. Уаҟа иазгәаҭоуп: Ҳаҭыр зқәу Михаил Владимир-иԥа. Шәара аҿкчымазара шәыласит ҳәа иҟаҵоу адырраҭара гәҭынчымрала иҳадаҳкылеит. Гәыҩбара ҳамам, хара имгакәа шәгәамбзиара шәшаиааиуала. Исымоу алшара схы иархәаны, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит Аԥсны аԥыза-министр сыҟаҵара инамаданы адныҳәалара ахьысзаашәышьҭыз ҳәа азгәаҭоуп ателеграммаҿы. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центр ахада Илҳан Кәаӡба Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб адныҳәаларатә шәҟәы изааишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп: Мшын нырцә иҟоу аџьынџьуаа рзы игәахәара дууп Аԥсны ахада иалхрақәа адемократиатә принципқәа рышьаҭала иахьымҩаԥысыз. Аҳәынҭқарратә усзуҩ иаҳасаб ала, шәара Аԥсназы шәылшамҭақәа шаҳаҭс ҳарзыҟоуп, агәра ганы ҳаҟоуп шәымч-шәылша шадышәҵо аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиареи аизҳазыӷьареи рус хада. Агәра ҳгоит аԥсуа жәлар адунеи аҩныҵҟа иаԥсоу аҭыԥ ааныркыларц азы шәхы шәшамеигӡо. Илҳан Кәаӡба адныҳәалараҿы Александр Анқәаб изеиӷьеишьоит ақәҿиара дуқәа. Иааигәахоит маи 9. Германиатәи афашизм иаҿагыланы асовет жәлар иргаз аиааира 75 шықәса ахыҵуеит. Адунеи аҭоурых аҿы зегь реиҳа ихлымӡаахыз, зегь реиҳа аԥсҭбарақәа зцыз, наунагӡа адунеи ажәларқәа имӷьаӡо ахәрақәа рнызҵаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду афырхацәа аҭоурых иахашҭраны иҟаӡам. Иахьа инаркны ҳаинформациатә программақәа рҟны ҳалагоит аибашьра ду иалахәыз аветеранцәа ирызку анҵамҭақәа шәырбара. Ҳара иаҳуалуп афырхаҵа ихьӡ гәадурала аҳәара. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Леуарса Ашәба дынхоит Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан. Аибашьра иалагаанӡа иара аус иуан Тҟәарчалтәи арацәа ацхырҭақәа руак аҿы. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы арра ирыԥхьеит иашьцәа еиҳабацәа ҩыџьа. Арацәа ацхырҭаҿы аус зуаз, усҟан арра иргаӡомызт, аха 18 шықәса зхыҵуаз Леуарса хатәгәаԥхарала еибашьра дцеит. 1942 шықәса рзы иара дақәшәеит Новороссийск ақалақь аҿы игылаз асовет архәҭақәа руак. Иара аилазаараҿы дрылахәын ажәыларақәеи аоперациақәеи жәпакы. Аветеран урҭ амш хьанҭақәа игәаларшәо иазгәеиҭоит усҟан аибашьцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәаӷьреи. Аибашьра зегьы аҿар хәыҷқәа ҳауп инарга. Командующий команда ҟаиҵеит, шәжәыл абас ҳәа. Арахь шьхароуп, арахь абна кажьуп, узницаӡом. Абас аҵа ду кажьын, ас схы анхаскла, агәақьҳәа иқәлан иаауеит немеццәа. Ирацәаҩын. Сара пулемиотчикын. Иаасырхиан, искеит ачалаиԥш. Акомандир рота дыҩн дааит, тапанча ҭыхны икуп. Узхыси, иҳәеит. Арахь уԥшы, сҳәан. Оои, медалк узызҩит, иҳәеит, иахьӡ хашҭит. Медал сҭахума ҳәа дҵуеит. Второй сырҭеит, адиск сиҭеит. Вообще иҽеиӡоит, дзымцаӡеит. Ахԥатәи адиска иансиркуаз ахы иқәшәеит. Второй номер, Ҷымкәатаӡе Грышьа Иалакьыр-иԥа, Орџьоникиӡетәи. Уи далгеит. Аха ухы уиахар ауама? Сымҩахаӡеит. Нас убыс, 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 убыс ахьынӡазцоз. Абас. 1943 шықәса рзы Леуарса Ашәба ажәыларақәа руак аҿы ахәра ӷәӷәа иоуит, иара ихәышәтәразы Ермантәылаҟа ддәықәҵан. Араҟа акыраамҭа игәабзиара шьақәдыргылон, аха ахәышәтәырҭа ашьҭахь Леуарса ҩаԥхьа деибашьыртә еиԥш дзыҟамлеит. Аибашьра ашьҭахь аҭынч ԥсҭазаараҿы Леуарса Ашәба акыр шықәса аус иуан ақыҭантәи аколнхараҿы. Иԥшәмеи иареи ирааӡеит фҩык ахшара, ирымоуп амаҭацәа. Есышықәса Аиааира амшныҳәазы аҭаацәара ду еизоит Џьгьарда ақыҭан. Ҳәара аҭахума, аибашьра ду аветеран изы акыр игәы шьҭыхгоуп имаҭацәеи урҭ рыхшареи изыҟарҵо адныҳәаларақәа. Иҟалап иара изы уи еиҳау ҳамҭа ыҟамзаргьы. Нас изеиӷьаҳшьап ҳаргьы аветеран агәабзиареи ақәранҵыра рацәеи. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Представленные, но не награждённые. Абас ахьӡуп иахьа, маи 1 инаркны, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны ихацыркхо 1941–1945 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирызку адырраҭарақәа рцикл. Адырраҭарақәа ааба ыҟоуп. Урҭ рыҟны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа Аԥснытәи рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Закан Нанба еиҭеиҳәоит аибашьраан афырхаҵара ӷәӷәа аазырԥшыз Аԥсны аҵеицәа рҭоурых. Уаха аинформациатә ҭыжьымҭа анаҩс ишәыдаагалоит Қьаазым Агрба изку анҵамҭа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа аԥхарра шаҵоу иаанхоит. Асабша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 10–15, ҽынла 19–24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала амшеикәшара аҭыжьымҭа ҷыда ахыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.